Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Keha chla jagra se, bsa, bihih bsa nang, bihih lapaimo keha chla se. Abo bung Gujarat wo samung tang ni hing thanng ye, thanngmo pho no baluh ye tong ha. Hing khe abo dei khe Gujarat wo souhpaimo ni yakgu wo khe bini bihih bsa keha ongnaima bihih no bera ye, taoh wo khe abo je Gujarat wo tongsongnai broima tre keha broi bai mamla khalai ye, abo dei khe lalai biya kma biya khe aro Gujarat wo tong ye tong ou. Jang bini bihih gboi no so khe bo cheih pho cheihsi ya, kauma lama rao pho no mailai ya, kauma lama rao pho kaham khe bihih bai khe salai ya khe ye, abo dei khe ye bung Gujarat wo thanng ye ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo abo bini kau no tui ye se nrao joto no sisa siri ni chuphi ou, nrao je thing zaga wo tong pho, abo brouhha no nuh ye tongmai ha sing khe, sakhruh ye, rutuhkhouh ye, bihih bai, bihih tongthe hoih yag nai khe bihih bsa bai kaham kaham khe ye, brao ni nouhsingkho wo gulma ong yamo dei jat khe ye nrao joto bung no sakhruh nai baoh panda wo nrao joto no siri yag nai nang ye tongmo ni baoh panda wo khe ye, bo video ma snam se. Khe taoh wo ang nrao no pah ha details rao pho no sapai ye khnari nai, abo chla le buktui yo ni, akhe bihih le buktui yo ni, abo joto suh rao. Hing khe abo je taoh wo nrao no ang chla hing ye samo chla jagra, bihih bsa nang, Gujarat wo thanng ye tre keha broi bai lalai biya kma biya khe tong mi ye samo. Abo bini mung khe Sojendro Reang se hing yag ou, nrao abo sapa wo srai srai nai pho no nuh ye tong khna. Sojendro Reang hing yag ou, borsi khe borsi kholchouh sko, borsi pho no chrai sko bung. Hing khe abo dei bung no bsa mung khuhmo ba bsa mung phamo khe Tuisouh Mphang yag ou. Hing khe brao ni apheih khe nougkha borsa talbroi kadri sko, apheih pho chrai sko. Khe abo dei khe ye bihih bsa nang paiphi ye tong pho samung tang ni ye thanng ye, jang bihih gboi no khe bo cheihsi ya khe ong ye thanng ha. Khe bini mma mpha pho no call khe ye sa ye khnari ou. Chung le kauma lama rao pho ma salai si ya. Khe abo dei khe ong ye thanng mi, mungha pho buju kroi lai ye tongmo ni baoh panda wo khe sisa channel dei khe ye ba khupor sisa ksaih ri ye, sisa rutuhkhouhgra di hing ye, bini mma mpha akhe bihih ongnai rao ang no ang bai krunglai ye kabumo ni baoh panda wo khe ye bo video ma snam se. Hing khe abo ni khuiphi ye bini bihih, abo je bini bihih gboi ha para wo taoh wo je, gona khe ya khe ong ye tongnaima, abo bini mung khe Parmita Reang se. Akhe bo Parmita Reang khe bo, bung khe borsi chichaih kadri sko, 18 years, betha chrai se, nrao sapa wo pho no nai ye nuh nai. Khe abo ni baoh panda wo, bo bini bsa mung khe ha Tuisouhma. Hing khe taiho je samo, abo Sojendro Reang hing ye samo, abo Sojendro Reang ni para khe Akangma para hing yagnaima se, bo khe South Tripura district wo se klái ou, Santir Bazar ni South Tripura, bo Akangma para hing yagnaima ni se bo Sojendro Reang ba Tuisouh Mpha khe. Hing khe bini bihih Parmita Reang, bo bung pho no brao para gbang chálai ya, bung pho South Tripura ni no. Hing khe brao ni para khe bo Durpa para hing yagnaima, aboro ni se bihih khe. Hing khe bo Sojendro Reang ni mpha no khe Onnadon Reang se hing yag ou, akhe bo Parmita Reang ni mpha no khe bo, bung no khe bo Bijoy Reang hing yag ou. Khe bo dei khe ye ong ye tongmo ni baoh panda wo brao khrouhnoi noi, kenoi noi no South Tripura ni no. Khe abo ni baoh panda wo khe nrao joto je bo video no naisao ye nuhsao ye tongnai, Gujarat wo tongnai pho ongthou, Bangalore wo tongnai pho ongthou, je thing zaga wo pho tongthou, bo brao no nuh ye tongmi ha sing khe, nrao joto uaingsouhmo bai khe ye bo aini channel dei khe pho nrao ang bai krungphai ye brao ni khupor no siri mai ou. Hing khe tre bini mta ni number ba mama ni number pho no ang nrao no screen wo ri ye toing ou. Aro number wo pho nrao call khe ye abo brao no nuh ye tongmi ha sing khe, khupor sakhruhlai mai ou, ba siri khruhlai mai ou. Khe abo ni baoh panda wo bodei khe ong ye tong ha sing khe nrao je thing zaga wo nuh ye tong pho, sisa nrao saohching saohmo dei yo bodei khe keha bihih bsa nang ongphi ye tong ye, tre keha broi sikhla bai abo dei khe thanng ye bodei khe ong tongmo rao ha sing khe, chayama klái ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao khe chla hapha ong ye tong pho, broi hapha ong ye tong pho, bo jama no nuh ye tongmi ha sing khe, khao hoi khe ye tong ya mani, brao no nangkhruh ye tong ya mani khe ye, kaham kaham khe ye bihih bsa bai tongmai naima abo ni lama no se nrao nangkhruh ye sakhruhlai ha sing khe hamnai hing ye ma choung ou. Khe abo je bo mamla khamo broima, abo broima khe abo se sapa nrao nai nuh khna, abo sapa wo je nai ye nuhmo, bini details, abo broima details le, jang bini bihih song akhe mma mpha song kaham khe ye abo broima details samai yamo ni baoh panda wo khe ye, khe aro ongphi pho no, je sapa brao khe ye tongmo, abo ang no khui yag ou, khe bo broima, bini mmung Doni Reang ong khna, khe mmung boi so ar de ar ya de, abo confirm souh ya, arpho je social media handle rao wo use khemo ni dei yo je rutuhkhouh ye maimo, Doni Reang hing ye mmung souhphai ye tong ou, khe abo ni baoh panda wo nrao sapa nuh ha sing khe nrao para ni brouh rao le si pho si nai, nrao je nuh ye tongmi bo broi no sning ye tongmi ha sing khe nrao comment dei khe pho no siri di, ya khe call khe pho no nrao no uaingsouhmai khe sisa siri gra di. Tma hing khe, bsai keha se thanng ye bodei khe ongphi ye tong ou, ong ye tong ha sing khe jang bihih bsa nang rao le, jang bini bihih le bsa keha mar, are bsa bu nangphimo bai khe tre uana yag ye, maha maha si ya, ma khe nai si ya, abo dei khe onglai ye tong ou. Abo ni baoh panda wo bo broima khe ong ye tongnaima pho nung pho keha sikhla ongmo dei yo, keha ni bsai, bihih bsa nang chla rao bai bodei khe tong ya mani khe nung bchiruh ye kaham khe ye bo jama bai hakchal khe tongma sing khe nini sahka pho ham nai. Khe tini ni kau le basuh no je sanaima le nrao no ang je sanaima paha detail sapai ye khnari ha, khe abo ni baoh panda nrao tre waiha sapa kaham khe nai ye la di. Sojendro Reang khe abo se, akhe Parmita Reang khe bo, nrao je screen no nai nuh tongma abo khe bihih boi, akhe bsa pho no loge yo tong ou. Abo ni khuiphi ye, bo je mamla, bini mamla Gujarat wo thanng ye mamla kta khamo broima khe, abo khe bo se nrao video clip abo nai ye nuh tong khna, khe sapa pho no nai ye nuh tong khna. Khe bo brao no, bo chla bai broi no nrao nuh ye tong mi ha sing khe, nrao joto no siri khrouh nai bo panda wo tre waiha nrao joto no ma kabo phi ou. Khe tini ni video le bo no nrao basuh de ang kau saphaimo rao ni bsing yo, masuh bo the yag yamo rao tong mi ha sing khe nrao joto bchi ye khoma khe di. Khe tre nrao masuh kau tiri mchumo rao ta ha sing khe bo comments box wo comments khe ang no siri naima ta pau di. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, chini chung bo no kathaoh gra na, nrao joto video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni bo panda wo nrao joto no khakchang ha.